Lamsugo tipri khorang nai tanai joto tipri takotai bukhok sungno tinini kok lam panda eba buskango tipra sarok tamkhe hamkrai ongoi thangnai dofa thangsai thangnai ok kok noti tini haina hai ang phaisok paijak oro chini hausobo phaisok paijak borom ganang norok joton saiman kana chini tripasa hamkrai montri eba kheba travel welfare minister ni tabok je ketal ongoi chongoi rijak nai sar borom ganang Suklasoron Nowatia bobai haina hai kok salini tabok puilano lamsugo satan tipri khorang haban nongni phachingte Belai hambai sini tipuri khorang ni channel no tei o channel leongui samung tangi dongnai joto adong rokno tei worker rokno belai khana ni personally belai hambai tei khulumung tei bwskang ni bagaibo thinango kaham kene o channel bachai manthang ang ani sakni ongoi wish khai sarkar khe tamung hingke nungto tabok IPFT ni ongoi hamkrai tiprasa hamkrai মন্ত্রী এবা মিনিস্টার অংখা এদেবা হামক্রাই মন্ত্রী অংখা তাবক বুসকাঙ্গলে তিপ্রাসানি বাগৈ তামরক ইয়াপ্রি সেজাক নাই কিসে সাইকেন belai hambai sini takok no pilabo hambai marobo hasani joto lukurok no tini bo 2023 ni tipra hasteni chongmari abo joto lukurok no janija chajakmani janija bodolno budar laikha ei IPFT bai BJP bo haino 2018 bo pila sarkar katal phaimani boni 5 borsoro samung tangbai mani yagula haina hai tebisa second time ni angai tipra ni joto lukurok no naikol ni bagai luku chongmari ni bisingti khlaiei adong chongjak mani wa haina hai tebisa achuk phango kipilei phaika second time ni bagai BJP IPFT hapang tebo ni bagai haste ni joto lukurok no na ang pilaw na hambaya paro democracy te luku chongmari na joto no mane boi jani jamuchung tei chongmari bo thangai bod layei tini adong chonglai mani bagai belai khana hambai ro tei tini bo belai khana ang kokolong mano ma sachinai tamni bagai ingka tipuri khorang tini ani ang bai baksa kok salainani pandaman mane tini na peila saimia bosogo age rogo bor jaga rogo made malai khamalaya saimia kinta ani knowledge ongkai tini na peila ni je proshno khlaijak mani ba ang amono koki philnani bagai chaitoknai tini wa ani politically career ro jokhon ani student life payo ani student life ang kono political party bai engage korei ba kono political party ni banner ang kono attend korei ani school life ba college life jokhon ang payo student life jokhon payo ang kabangma ani personal life ni bagai ang khlaina ingke khlaiman khamung sufficient ang ani personally life run khlainani ba personal life standards namnani ani sufficient education ni amu botongo kai school life jokhon student life payo ang first ani target te ani nahar mungongkha ang regional political party ni bisingtei khlaiye dafani samung tangnani 2013 ni last haikaba 14 ni puilabo no sini da David Mora Singh da Pavitra Jamatia da Bolaram tei sini especially Saragur Debormani borokni bisingtei khlaina party IPFT o edisina tei separate state ni demand no tei moidana ongkhormani ani logete khoroksa tongo sini sabromni Dhananjay Tripura ebo 39 mononi Bidhan Sabha area o batainai Dhananjay Tripura bai ang peila live no sini live student ni live payoi jeng peila political join khlaimani ekloge no sini Saragur Debormani nogo thangai jeng Tripura ni map rok no naioi counseling khlaijagai এবং হোপ bo omon tongo je chini naharmung bo jeng regional political party ni khlainai omo hnai kai omo hai khaide no tini 2018 na hongkang kai jeng IPFT BJP bai align chongmani bisingo Tripura ni prai 25 years ni government je Tripura o rule khlai tongmani na jeng ontoto mesani mankha এবং সরকার কাতাল khlai mankha Tripura hasteni Tripura sarakna naikolnani bagai 5 বছর মোটামুটি kaham kaina paikha kintu durbagyojonok hingkangkai ang je samoya IPFT join mani afrani je leaders tongnai rok
ba IPFT oprai 14 ni pilani simi je choba khlai tes ni just election declare nani 6 months sakang jorawa je asuk year jeng baksa khlai jeng movement khlai thani bo thancha kok satani bo thancha program khlai thani bo thancha ma heke jeng khlailai phaimani jorawa asa kabangma leader tongmani bisingo last moment tong kangkai tabuk ni 2023 ni assembly election ni jorawa kangkai a leader khorok sabun krikya chini party o kai baida bai Saijong haike ma tong. baida bai chini sar NC Devarma IPFT ni founder taka 5 boshora kai baida bai NC sar bahina bini langma chokha thangnai new year ni jorawa no 2023 ni pilawa no kai sar NC theikan kangkai party to belai struggle khlai phimani borong no imang phunugui phimani borong ni bagi struggle khlaimani kaisa regional political party recognized party kaisa nang all India nini election commission bai kaisa certificate jafajak nai party obno to bobu yakari thango hungkang to yable be ara 5 boshor jeng sarkar rule khlaithani bo party chalok laithani chini bisinga kabangma controversy ingkha kebo party sokmana ni muchungjago kebo party sebaina ni muchungjago kebo party no yakari rena muchungjago amai kabangma step by step japrani ni ADC election ongthong nini 2015 ADC election no khub kaham no সংগঠন নাম লাইকা samang tang laika apro second position vote tuino tiprani kaisa regional party basawi phemani kai yang anine 5 বছর সরকার চালক থানিব বরকনি অনেক রকম চাহিদা তঙ্গ বা বরকনি অনেক রকম মুচুংমানি তঙ্গ কেবো এমএলএ নানে কেবো মিনিস্টার নানে কেবো চেয়ারম্যান নানে কেবো লিডার কথা জানে না হাইকবাং মা মেন্টালিটি তেইনা আথরা মাহি সরকার ফাইদ্রাবা হাইনো উরু মুরু হায়ং লাইকা ঠিক আছে ভাবনা जों যত সম্ভব কন্ট্রোল খাইনা 5 বছর লাইলাইনা ন 5 বছর লাইতে ইয়া ইলেকশন ডিক্লেয়ার রে খাঙ্গাই गोबां मासिनि एमएलए रक बाक्सा पार्टी याकरि थांगा मिनिस्टर पार्टी याकरि थांगा एनसी सार बो थैक्या हांकांखाय एनसी सार नि डेड बॉडी बा एनसी सार जेफ्रा जीबीओ बोतियंगै बिनि लांमा चबो हामा चबो आप्रो जों आगतला न मीटिंग पायै न्यू इयर नि प्रोग्राम पारावो हांका न्यू इयर नि प्रोग्राम हांकांखाय न्यू इयर नि प्रोग्राम नि दिनो न langma chokangka taini dino bini dead body na parat langlai oma hainata party ni khoroksa senior most leader founder bo langma chokhangkang kaijeng bo jotona bini nogo thanglai bini kastarok pelai age sarenchi kathang tongpro bo saiklamani tongota ni sar NC Devarma kathang tongpro bo apro saiklamani tongo ba bo kathang tongsak party na kono karone deranan relia bo apro saiklamani tongo je norok je tongsongnai rakono ma party nonok langai ma thangnai norna agami dinni future ni sini party ni leaders maungnai lukurok nengai norno kokma sanai lukurok nengai norok no choba ma khlainai ba chini hada bani bagai norok no buskangama bachanai kai bini sini saren chini bike ko no ba thui thangmani yagolo phono bai je thangnai thangbai sidong hnai ang sini je leader tongnai rokno teina jeng tonglaiye election declare khangkangkai election na jeng participate ma khalai sinai Ingka ora jaga sini kabang ma kaisa controversy hai sini bisingo sini regional political party ara jaga ba bahina kabang ma sini controversy mane bisingo जों abo adjustment khlainani moton sambabung lai liya last moment na जों sini kaisa own political party sini IPFT ba sini kaisa own decision na ni right tongo japanong sidang hane जों last moment to sini election ni nomination file khlainani just for few days ni segan no जों decision na bai BJP bai na जों alliance tongsinai BJP bai na alliance thangsinai ama hekai जों seat sharing rok lailai जों vote ba chalaikha जों IPFT 5 ta ekai sangkai friendly contest nga 6 ta seat nibo ama hai hope khlaimani ya je tai bo chini seat barenani tongmani durbagyojonok aba chini kabangma chini sakabo kebengma tei him sorojantra khlaijama bisinga जों IPFT ar jaga ba sikarangkha gaboni bagai seat जों win khlaipono kaisa seat no Jolaibari Assembly constituency ni ngai ang batainani bagai kono ane preparation krai kono planning krai
suddenly abo kaisa nini saren sini kokna muito nargai saren sini dage mane no omono wansaka chungjano leaders namo bono yakari thango chungjano leaders namo bono chungno kaklai klango chungjano leaders namo bono chungno khibi klango tabukle chung omahai ang mentality bo ang gosenai malia saren sini bini kokno bini identity no bini contribution no chung kathanglai naraksana no hone jang mane ang rasidang hnai election contest khaina ni bagai decision naka ebong chibu jitikha jiti mani loge loge no chung IPFT party kaisa MLA man phano chungno BJP ro kaisa alliance ni kaisa dharma kai abno borok follow khlaiयै respect khlaiयै chini saren si debarma thimani loge loge no nini government of India honorable chini amo president ni bisingti khlaiयै राष्ट्रपति ni kaisa award bo rijaka saren chini poribar ni proti ke abo simiya saren chini nong ni borok no bo kaisa seat contest khaina ni bagai seat kaisa amo khlaijaka ke omo hai khlaiयै chini IPFT ni proti chini honorable prime minister Narendra Modi honorable home minister Amit Shah borok onek respect ribo chini saren si debarma ni proti bini party ebong bini poribar bang kop temahin ani laibang tabuk phuna ang je wansuk yata ang minister ong khahni tabuk phuna je bukhawa ang accept khlaiman suya ko je suddenly omo hai হঠাৎ saglaiye kono planning sara ba kono omo sara temahin decision temahin short time decision ba kon bagai jai hok anime public put dikha এবং সংগঠননি যে রায়দা তংমনে সংগঠনে যে নির্দেশ তংমনে সংগঠনে যে প্ল্যানিং তংমনে abana ang bokhabai na abana ya chagai tabuk samang tangnani bagai temahin মন্ত্রী গঠনং প্রবস সময় তাংখা MLA বিধানসভা MLA katalong mane MLA বিধানসভা ও বথাঙ্গৈ जों MLA ni সময় তাংখা tak boskango lokone samang tangnani bagai ano je department dijak tabok state ni government ongoi nini cooperation department tei TRPC tei PTG department kete kaisa hangkai minority department saita department tei ani motamuti tabok homework choloi tongo bahike ani department ni through sui khlaiयै ani borok no chobaiman bahike haste ni borok no chobaiman bahike borok ni thanibo kubui samungbai bahike phunugaiman bahike seba khlaiman abono chung chaitogoi ang chaitogoi joto mansak abono khlainani bagai tabuk temahin already samung chengjagoi tongota kaboni bagai amono sini short time ni ani kok